Ауырый ине атайым. Йүткереп, наверное, үпкә ауыртҡандыр. Яңы ғына һалған тауыҡтың йомортҡаһын эсереп, йылы һөт эсереп тәрбиәләйҙәр ине. Юҡ, мин барам, тип, үҙе теләп һуғышҡа китте. Колхозда счетовод булып эшләй ине. Исламов тигән кеше председатель ине колхоздың. Ул Саҡмағош районынан килгән кеше ине. Икәүһе бергә киттеләр һуғышҡа. Үҙҙәре теләп китте. 42 нсе йыл март айы ине, минем биш йәшем тулып ҡалды. Уның бер нәмәһе лә ҡалманы атайымдан. Ошо фотолар ғына ҡалған. Шул бәләкәй генә иҫтәлек ҡалған. Бер киноға апарғаны, теге фин һуғышының кинолары елкәһенә ултыртып ҡарағаным иҫемдә. Бер май, май байрамында елкәһенә ултыртып урамда бәләкәй генә ауыл шулай булһа ла демонстрацияла йөрөткән иҫемдә. Бүтән нәмә иҫемдә юҡ. Шул атайымдан башҡа. Бына юҡ, хәбәрһеҙ юғалған ағайым, анам бер кем дә юҡ инде. Еңгәй ҙә үлде, тормошҡа сыҡты, өйләнгәйне лә киткәйне. Шунан ауылыбыҙҙан күп кеше ҡайһы бер семьянан өсәү китеп ҡайтманы. Бөтәһенең дә йәннәре йәннәттә булһын, бөтәһе өсөн дә ғорурланабыҙ. Үҙем ошо атайым, ағайым хаҡына тип күп ваҡытымды һуғыштан ҡайтҡан кешеләргә бүлдем. Йорт-ил тыныс буһын, ер-һыу имен буһын, һау булайыҡ, тормоштоң ҡәҙерен беләйек һәр бер көндөң. Шул хәтле матур ваҡытта йәшәйбеҙ, ҡәҙерен белһен балалар.